إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكتاب والسنة аьлла долу жайна хьадоьлла вай, Ӏабдуллахьи имам Ахьмади кӀантан, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, 35-гӀа патар. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу Суфьян ибн Ӏуяйни хилла болу кхетам, АллахӀ Дала декъала войла иза. Суфьян ибн Ӏуяйна иза табиӀинашах цхьаъ лоруш ву. АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху. Цуьнгара хьадогӀу: حدثني غياث ابن جعفر. ГӀияс ибн ЖаӀфарс дийцира аьлла. قال, цо боху: سمعت سفيان بن عيينة يقول. Суфьянс олуш хезира шена боху: القرآن كلام الله, Къуръан иза АллахӀан дош ду, عز وجل. من قال, ткъа мила валахь аьлларг, مخلوق, Къуръан кхоьллина ду, فهو كافر, иза керист ву аьлла цо. ХӀокхо кхин хӀун гойту аьлча, хьо хӀора салафи хьаьжча, табиӀинаш аьлларг, вай имамаш аьлларг, тӀаккха иштта асхьабаш аьлларг, رضي الله عنهم, табиӀи табиӀинаш аьлларг, хьо хьаьжча, церан массеран кхетам цхьатерра хилла, стагана хьукум дӀадалар тӀехь. И боху хӀун ду аьлча, масала, Ӏеламнехан шеко йоцуш сацам хилла долу хӀума дарий, хӀара хӀума дича ширк ду, хӀара хӀума дича керстанал ду аьлла долу муьлхха хӀума, и хӀума дича, и хӀума динарг цо дина долу хӀумане хьаьжжина цӀе йоккхуш хилла цара. Масала, Дела воцчуьнга кхойкхуш ву, и стаг ширк деш ву, тӀаккха ширк деш хиларх тера и стаг Делаца накъост веш верг хуьлу, бусалба вац иза. Эцу кепара Дела воцчунна тӀетовжуш ву иза. Эцу кепара я керста нахана балха вахана ву иза. Цо дина долу хӀумане хьаьжжина, эцу стеган хьакъ дӀалуш хилла цара. Аьлчи, ахь хӀара дина, цундела хьо дин чуьра араваьлла аьлла. Эцу кепара цу хенахь къа хилла лелаша, Къуръан кхоьллина ду олуш. Ткъа Къуръан кхоьллина дац, Къуръан иза АллахӀан дош ду, цуьнан къамел ду, цуьнан сифат ду. Цундела цара цу хенахь хилла долу къа ду аьлларг. Амма таханлерчу дийнахь лелаш долу кхидӀа долу къинош санна а, къинош хиллехьара цу хенахь, царна иза аьлла хир дара цара. АллахӀ Дела воцчуьнга кхойкхуш верг иза мушрик ву, и мушрик ву ца олуш верг мушрик ву аьлла хир дара цара. Керста нахана балха ваханарг муртад ву, и муртад ву ца олург иза ву аьлла хир дара цара. ХӀунда аьлча иза маьӀна ма дай хӀун меттахь дерг: القرآن كلام الله, Къуръан АллахӀан дош ду. من قال مخلوق, ткъа мила валахь и кхоьллина ду аьлларг, فهو كافر, иза керист ву, ومن شك في كفره, ткъа и керста вуй те аьлла шеконехь хилларг, فهو كافر, иза а керист ву аьлла. Аьлчи цара ма-дарра дӀалуш хилла, таханлерчу дийнахь санна, хьийза а ца деш, тӀаккха лечкъа а ца деш, къайла а ца хьош. Тахана хьийза а до, лечкъа а до, къайла а хьо. ТӀаккха дӀакхачадан дезий, тӀаккха чӀогӀа дӀакхачо дезий, тӀаккха и дӀакхачош верг Ӏеламстаг хила везий бохуша, доцу хӀумаш дуьйцу. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, масала, геч ма ца дойту шеца накъост лацар, тӀаккха ша воцчуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар, иштта шен сифаташ дӀатеттар ша ду бохуш а. И хӀума АллахӀ Дала гечдеш дац, хууш динехь, ца хууш динехь. Доккха керстаналла, ширкалла а, хууш динехь, ца хууш динехь Дала гечдеш дац. Цундела и хьукум цара цу хенахь дӀалуш хилла, лечкъа а ца деш, тахана санна. Ибанатул Кубра чохь элира аьлла, хьадуьйцу хӀокхо, Язид ибн ХӀарунас элира аьлла: من قال القرآن مخلوق فهو كافر, мила валахь Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза керист ву, элира цо. ومن لم يكفره فهو كافر, и керст ву ца аьлларг, иза керст ву, элира цо. ومن شك في كفره فهو كافر, я и керст вуй те аьлла шекон чохь хилларг, ву ца боху цо, вац ца боху цо. Шеконехь ву иза. Иза иштта керист ву, элира цо. ХӀунда аьлча керстанал керстанал дуй те аьлла шекон чохь хилар а, я керстанал керстанал дац алар а, и шиъ а керстанал ду, ша керстанал дан лаар санна а. Масала, керстанал дан лиъна, амма ца дина. Мила хили? Иза бусалба ца хили, иза керста хили. ХӀунда аьлча ирадатул куфри куфр долун дела. Керстанал дезар а долун дела керстанал. Иштта имам Ахьмад Рисалатехь дала аьлла хьадийцу, цигахь яздина имам Ахьмад. فمن قال مخلوق, мила валахь а аьлларг, Къуръан кхоьллина ду, فهو كافر بالله العظيم. Иза воккха волчу АллахӀаца керстанал динарг лоруш ву, ومن لم يكفره فهو كافر. Ткъа и керста ца олуш верг керста лоруш ву. Цхьаболчара олу, хӀокху къаидате цхьаллигза бух ма бац олий. من لم يكفر الكافر فهو كافر аьллачун бух ма бац аьлла. Дала нисде шу нисдийнехьа, ша и иджмаӀ, и бух ма бу. И тайпа къамел деш волчун къамел стенах тера ду хьуна аьлча, ахьа, масала, аят далийча, ахьа далийна долу аятан бух бац бохург ду. Ткъа вай динна стен хӀуманна тӀедоьгӀна ду? Къуръанан, юха суннатан, юха Ӏилманех сацаман иджмаӀан. Ткъа من لم يكفر الكافر فهو كافر, иза иджмаӀ ма ю, ткъа иджмаӀ ша бух ма бу, иза дӀасатетта йиш йолуш ма дац. Шена иджмаӀ хьаеанчул тӀаьхьа тӀе ца лацар ма ду керстанал. Дала лардойла вай цунах. Иштта Абу ЗурӀас ва Абу Хьатимс цаьршимма шайн Ӏакъидатехь дара, шайн кхетамехь дара аьлла хьадуьйцу: ومن زعم أن القرآن مخلوق فهو كافر بالله العظيم. Мила валахь а Къуръан кхоьллина ду аьлла хеташ верг, иза воккха волчу АллахӀ Делаца керстанал динарг ву, كفرا ينقل عن الملة, и керстанал цо динарг лоруш ду, дин чуьра аравоккхуш долу, ومن شك في كفره ممن يفهم فهو كافر. Иштта цо керстанал дина шена хиъначул тӀаьхьа, и керста ца лоруш верг, иза иштта керста хуьлуш ву. Иза Лаликаис далийна дара, 321-чу патарехь шен жайнехь. Иштта хьадис хьадала ду хӀокхо кхидӀа, аьлча цуьнгара асар хьаялайо: حدثنا محمد بن جنيد عن سفيان بن عيينة, Суфьянс ибн Ӏуяйнас элира аьлла, цо боху: من قال القرآن مخلوق كان محتاجا أن يصلب على ذبابه. Зубаб иза мозу бу, зубаб иштта иза урс ду. Зубаб иза мозу бу, зубаб иштта иза урс ду. ХӀуметтахь боху хӀун ду аьлча, كان محتاجا أن يصلب على ذباب، يعني جبل. Цо боху, Къуръан кхоьллина ду бохуш верг вари, иза уьрсе вилла везаш ву боху цо. Иза уьрсе вилла везаш ву. Амма хӀокху меттахь лууш дерг, أن يصلب على ذباب، يعني الجبل, хӀокху меттахь лууш дерг муха ду аьлча, цхьа шен алар ду цуьнан иза, хьалаолла веза иза ломан тӀе аьлла цо. ХӀокху меттахь зубаб бохург лам бохург санна маьӀнехь даьккхина цо. Иза хьалаолла веза ломан тӀе аьлла цо. Доцца аьлча, Къуръан кхоьллина ду бохуш верг вохуьйтуш вац цо. Цу кепара кхечанхьа деана долу асарш ма-хиллара, керстанал динарг вари, цуьнга тоба де олуш ду, ахь динарг керстанал ду аьлла. Цо тоба дахь Ӏад вуьту иза, тоба ца дахь, тӀаккха вуьйш ша ву-кх иза. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀан, иштта хӀара ду меттахь деана, Ибн Ӏуяйнегара деана, хьашиятехь дуьйцу: هذا الذي يقول في القرآن يريد المريسي ينبغي أن يصلب. Мариси, вайна ма хаьара, иза церан коьртехь цхьа корта хилла, Къуръан кхоьллина ду бохуш болчеран хьалаолла веза аьлла-кх цо иза. ХӀунда аьлча АллахӀана тӀе цӀе кхуллуш ву иза.